Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 5, versíkulo 21 te ku 33, parti 6. Kua posishon bo tin? Sa bo posishon. Tin biaha un hende por ta mas talentoso, mas sabí, mihó persona ku esun ku e posishon. Pero bo mester sa bo lugá i no por tuma e ròl over di esun ku e posishon. Asina tambe den un relashon di pakto matrimonial. Den e pakto aki e hòmber ta, unu, e hòmber, dos, e kabes, tres, esun ku tin di stima, kuater, esun ku tin di kuida i alimentá. Protekshon. Ke men su ròl ta di ta hòmber, kabes, stima su kasá, kuida i alimentá. Tambe den versíkulo 31 ta bisa un pida mas, E hòmber ta laga su tata i su mama pa uni ku su kasá i nan dos lo ta un. Den e siguiente parti nos lo elaborá mas tokante di esaki. Esei ta den parti shete. Have fun with the journey.